Salibonani mama. Yebo. Linjani? Sikhona, linjani lani? Hayi, siyaphila. Sikhona. Lapha sihamba udaba lwe-national dialogue. Lingabe lolwazi ukuthi i-national dialogue into enjani? Ah, singaza ke siqedisise nje njengabantu abadala, kodwa ke nxa ngisithi ngiyananzelela ekuthini mhlawumbe ukukhuluma ngempilo la ngomumo yona le okhona kulona leli ilizwe, impilo esihleli kiyo leyi. Okay. So lapha thi ngempilo esihlezi kiyo leyi, libona kuqakathekile yini ukuthi abakhokheli bethu behlale phansi labancintisayo khonapha abalandelayo, kube le national dialogue, bexoxe ngokuthi ilizwe lihambe phambili? Ubona kuqakathekile ukuthi kube le national dialogue? Yebo, sikhangelele ukuthi njengathi thina esiphansi lapha ngohlupho esilalo, ukuthi ngabe bayahlangana phela abaphezulu, bekhulumisane, njalo lathi phansi kwapha besinika ithuba lokuthi besibuze ukuthi ngabe kunjani, ukwenzela ukuthi bethi besiyakwenza ulutho lathi sikwazi ukuthi kuyini asebesiyakwenza, bengenzi bebodwa, kodwa kabasixoxele lathi, sixoxisaneni kuqala. Okay. So lapha lesay sebefuna ukuhlangana phansi bekhuluma, ngobani ubona behlala phansi bekhulumisana, bencedisa ukuthi ilizwe liye phambili? Besikhangele ubukhokheli bona lobu obukhona okokuqala, kube kanti labona labo esiyabe sikhangelele ukuthi labo bafuna ukuncintisa. Yibaphi amabizo abo in particular? Kakuhlanganwe, njengoba khathesi silabo omama Makhuphe, silabo oChamisa, ungathi uChamisa ngumntanami, kusiba njalo, behlangane la ipresident yona lekhona la, bekhulumisane, ngoba impilo esiphila kiyo le iyingozi kibo bona abatsha. Thina kasilani, ngoba mina ngingacela kuyiza ngiphi ukudla, kodwa yena ke lemuli yakhe ehambe esikolo. Hayi, qiniso. So lesi national dialogue lesiyenzakala leyi, umuntu elibonani nguye ongakwanisa ukubahlanganisa ukuthi bekwanisa ukukhuluma ngubani? Sithatha umuntu waphandle, umongameli waphandle, besebenzise uMebhe uMugabe for instance, yena lo watshiyayo, and then sibiza amakhulu babechurch, abafundisi, kumbe sibiza amasotsha, ngoba nabangasinceda ukuthi i-national dialogue nale yenzakani? Mina ngokukhangela kwami, ngokuhlupheka kwemuli zethu lezi, bengikhangelela ukuthi ngabe kuyenzakala ukuthi bengacela omunye ngaphandle kwamazwe abuye azohlanganyela lezakhamuzi zakhonapha, njalo izakhamuzi ziyabe sezilandiselwe phambilini, labana abayibo abadinga ubukhokheli behlangane besidingele ongaphandle kwamazwe abuye azosilungisela ukuthi kube njani kumbe kume njani njengesimo esisibonayo. Alright. So licabanga ukuthi i-national dialogue ingayenzakala, ingatshintsha izinto yini? Iziphi izinto elesifiso ukuthi zitshintshe, into elifisa ukuthi zitshintshe lapha elizweni nxa i-national dialogue ingesiphumelele isenzakile? Vele okokuqala mina engakukhangela yikuthi bona abantwabethu njengesayizi zenu zona lezi, ukungasebenzi. Khangelanini ubusela osobukhona, ukhangele ejele. Ngike ngafika endaweni zekame ngale, angizange ngithole umuntu engakhangela ukuthi ulama 40 kusiya phezulu years, kodwa ngikhangelele ama 30 years wodwa akhona ngale endaweni zejele, okokuthi kuthi yikuswelakala kwani? Umsebenzi. Komsebenzi, indlala iyakhula, njengoba lakathi silokhe zikhwela nje izinto ezokudla, kutsho ukuthi abantu abethu abasoze bebe lempumela. So lapha lilethemba sibili ukuthi i-national dialogue kungenzakala iza kukwanisa ukuthi konke lokhu kukhukhule, kuqaliswe kutsho, ilizwe lihambe phambili? Lokhu besileqiniseko sokuthi ngabe kade bengakhuluma beleqiniso lokuthi kwenzakale lokho, sikuzwe thina abazali, sileqiniso lokuthi singathokoza kakhulu, ngoba abantwabethu, hayi, kunzima lapha, kunzima ngokuswela kwemisebenzi langobuselo sobukhona. Kabatshontshi kodwa balambile, njalo ukukhankasa khona okukhona, bona laba abangani baziphandephandela bethengisa amabhanana, kuyagijinyiswana, kuluthuli, kuyachithwa izinto zabo. Khathesi ukuthi onguye ofunekayo nguphi? Ah, thina sesikhathele, asisakwazi. Alright, hayi, ngiyabonga kakhulu mama for isikhathi senu. Ye, ngoba lokhu sekuzasidalela ukungani khona lokuvota sekungani kuyasiphambanisa, kathi nxa kade kungabuya abantwana bemzini, hayi, besingakadinwa yikuvota, kodwa kuzadala ukuthi sidinwe yikuvota, ukuthi esikuvotelayo kasikwazi. Okay, so lapha basically thi national dialogue nxa ingabanjwa ngumuntu owaphandle, into sezingatshintsha. Sikhangelele khonokho ukuthi into zingantshintsha. Ye, sikhangelele ukuthi kungayenziwa khona lokhu, idialogue le ingayenziwa, sileqiniso lokuthi kungatshintsha. Nxa kungatshintshanga, ubudlwanguli kwabantwabethu bazathwala nzima. Mina hayi, ngugogo oyintombi waseNkayi. Hayi, ngiyabonga ntombi yeNkayi. Yeah.